Stefán Árnason, sigur í KA-heimilinu. Ég vil meina það að það enginn sem nýtir sér orkuna betur á húsinu í KA-heimilinu til Stefán Árnason þegar hann ekki með KA og eins með KA. Hvað voru að segja það? Ég held að þetta sé bara 39 ára innræting sko, að maður ólst hérna upp og það hefur alltaf verið gaman að spila en alveg saman hvort maður sé í KA eða síðan þegar maður kemur tilbaka bara þegar að labba einhvern veginn inn á gólfið þá er þetta bara ótrúlega gott og gaman og þetta er líka KA-heimilið, er bara eitt af þessum húsum á Íslandi, það sem er bara eitt af fáum húsum, það sem er bara virkileg stemming og erfitt að spila og ég sagði nú við strákana fyrir leika hérna, við ættum að njóta þess og þetta eru leikirnir sem maður vill vera í, það er oft sem maður kemur að lítið stemming í húsunum, við vissum að það er erfitt að spila hérna, þannig að við vorum bara tilbúinir að koma og virkilega eins og maður segir njóta þess að spila í erfið umhverfi, en meðan strákarnir njóta þess í dag og þess vegna vorum við bara helviti góðir. Má segja að það hafi skilið alltaf milli bara í byrjun seinni hálfleiks. KA skora ekki fyrir eftir 13 mínútur. Hvað fór fram í hálfleik hjá ykkur mönnum? Já, bara, við vorum svona kannski fyrst og fremst, við vorum ánægðir með varnarleikinn í fyrri hálfleik að mörgu leyti. KA var örugglega að skora helmingi eða rúmlega úr hraðaplöpum, en þegar við náðum að fara tilbaka og stilla og vorum bara mjög góðir. Og það sem gerist eiginlega í byrjun seinni, við náum að enda sóknina betur, við endum með færum og náttúrulega skorum, en við náum að koma okkur heim. Við vorum bara framlagi hjá mínum mönnum varnarlega var bara gríðarlega gott og eina baldinn fyrir aftan alveg svakalega traustur. Þannig að ég held að það sem gerðist bara, við fórum einhvern veginn, það kom aðeins meira flæði í sóknina og við náðum bara að stilla upp og við vorum bara klárir í það sem KA-menn voru að reyna að gera þetta. Nú er ykkur kannski ekki spáð endilega í að vera í þessari kannski efstu 3 sætunum fyrirfram og margir kannski að horfa til þess að hvenær afturhalding fara að dragast aðeins aftur úr en það þyrfti ekkert vera á döfinni. Nei, þú veist það, skilur, við höfum trú á okkur, við vitum hvað þetta lið getur og ég veit bara hvað strákarnir eru að leggja á sig og þeir sýna það viku fyrir viku og við erum alltaf að læra og við lærum að hverjum einasta leika, það er alls konar umtal í gangi og einhverja spár og eitthvað en við höfum trú á okkur og það skiptir máli en síðan er þetta bara, við erum bara að reyna að bæta okkur viku fyrir viku og það hefur virkað og mér finnst vera svona ákveðin stígandi í okkur oft á tíðum, áttum 2 leikjum dagina sem við spiluðum gífurlega illa og þeir leikir voru bara góðir fyrir okkur því að í næstu 3 leikjum á eftir höfum við komið sterkari á reynslunni ríkari tilbaka, þannig að við gerðum það besta úr þeim og snérum svona, við lærðum eitthvað af slökum leikjum og bara komum sér sterkari lið tilbaka, þannig að það er bara sem við erum að reyna að gera, við vinni liðin og reyna að vera betri viku fyrir viku og mér finnst bara margir af þessum strákum vera að vaxa og það er bara gaman að fylgjast með þeim. Nú reiknum við ekki með að Stefán verði hérna 17. til 19. desember á Akureyri þegar að Ólympíuleikarnir fara fram. Ertu með einhvern gíska á einhvern sem að mun vinna í Ólympíuleikarnir ár í KA-heimilinu? Er ekki Gústi Stefánsson svolítið líklegur, sérstaklega að það verður keppt í blakinu? Það er Gústi tekur þetta. Takk fyrir þetta Stefán.